Ministériu Saúde sei buka solusaun hodi hamenus konsumu tabaku, tanba fó impaktu ba ema nia saúde. Tuir demografia Ministériu Saúde, iha tinan 2025, sidadaun timoroan ho idade adultu ne'ebé konsumu tabaku ho pursentu 60, no labarik husi idade 13 to'o 15, ho pursentu 40 mak fuma tabaku iha Timor-Leste. Ligadu ho situasaun ne'e mak Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hatete, sidadaun sira konsumu tabaku ne'e preokupasaun ema hotu nian, nune'e Ministériu Saúde sei buka solusaun oinsá bele redús konsumu tabaku iha rai-laran. La'ós de'it iha Timor, maibé iha mundu tomak, ne'ebé maka sai preokupasaun, atu nune'e ita bele haree took oinsá ita bele haree ba iha redusaun ba iha fuma tabaku, hatene katak se fuma tabaku sai impaktu ba iha saúde rasik, ha'u hanoin ami presiza haree fila fali situasaun ne'e. Atu fó hanoin fali katak, husi dadus ne'ebé hatudu adultu no labarik ne'ebé konsumu tabaku barak liu iha Timor-Leste, mai husi munisípiu Ermera, Dili no Ainaro, no mós RAEOA. Enkuantu Dekretu-Lei númeru 14/2016, kona-ba rejime kontrola tabaku ne'e iha ona, maibé governu seidauk implementa lei ne'e ho rigorozu, nune'e labarik menór mós fasil asesu hodi konsumu tabaku. Dilma Suzeti, GMN.